Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu noiya noiya topic loiyóre dóda aigiyé. Hon topic hoilé goto haliya ziín niki 2000 2000 thiañ diyóre ekkán topic uçí aiccé Bangladecór kempottún. Sontaras ókkole thiañ di di duwá uggúa fañs só zon maincóre video ókkol goríyore social media t diyé, Rohingya koumoré daháiye. Tóile abar Rohingya koumor murubbi ókkole yíanoré ki hoitó saádde, añára fottí ekzone fúniyum. Toi alhamdulillah, iín hoçé yaba tablet or thiañ, hoçé hókkor thiañ. Hókkor, hókko diyan iman. Nahókko diyan, nahókor thiañ óiliyo, don sompotti óiliyo, malamal óiliyo, honódin ki gorí nofaré? Kessú gorí nofaré. Allaye nahókore yían kobul gorí nolo. Mogor iman nanore, iman, sóiyi iman nanore Allaye ki gorílo? Kobul gorílo. Tóile yíanolla bóli añára saiyúm, añárar murubbi ókkole Bangladecór muhajir kempor mazé gorome furer, roide bizer, roide furer, zore bizer. Uggúa hotá. Toi endilla, endilla zagattún duk fadde tolla, sóiyi hotá de tolla, dekédde tolla, gorédde tolla, sontaras ókkole endilla manúic maral gorér, kún gorér, hontará gorédde, yían añára saiyúm. Ar éçe kempor mazé añárar Rohingya koum muhajir boniyóre zehón hijrot goijjé, éçe nosurot goríbolla ziín niki ehón Bangladecór hókumote diyé, tóile iín, iíne ki gorédde, haré átot loi, sontaras ókkole ítararé keén goijjé dé, iín beggún fúniyum. Acá gorí de deri nogorí, fottí ekzone agottí iín fúni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 11 tarík, 11 mac, 2022, fura duniyar hañsé e message cán zanaidde muhajir kempottú Baluhali 1 kemp 9 or ziín niki APBn fulic asé, ítara muhajir Rohingya, mozlum Rohingyare becá beci nizzaton ókkol gorér, becá beci zulum askar gorér. Zibá niki kemp 8 ir Nobi Husen asé, e Nobi Husenottú yaba tablet or thiañ loi loiyóre, e thiañ foicá loi besa kina ói baade APBn fulice muhajir kempor mazé becá beci muhajir Rohingya ókkolore, mozlum Rohingya iínoré becá beci zulum askar gorér. E zulum iín boddacor baára óiyore fura duniyar hañsé e message cán zanaidde. Añára muhajir Rohingya, muhajir kempottú e message cán zanaidde, onorá duniyar hañsé añáráre e bisar gán gorí diba buli acá gorír. Ki buli hoilé, APBn fulic loiyore, Nobi Husen loi miliyore, duni part miliyore, muhajir kempor mazé goliyore becá beci zulum askar gorédde, yíanor zulum boddac gorí nofariyore añára fura duniyar hañsé e message cán zanaidde. Toi onorá ze manúic tíyaiyó, iíne kempor nirafotolla ki soóde onorá? Kempor nirafotolla onorá ki soó? Onorá kempor nirafotolla ki soó? Onorá kempor nirafotolla ki soó? Assalamu alaikum. Há, cukuriya báiyain. Iín hontará gorédde, hontaráre lagedde, muhajir kempor mazé. Yían onorá becók fúni faijjó. Ar arekkán fúniyum, onorá iín fúniyore añárar koum ziín niki baár decór mazé kiyé ezzon loi ezzone enkelab gorér, ezzon loi ezzone ducmoni gorér, ezzonor hotá ezzone fúniyore giya gorér, thattha moza gorér. Iínoré gom gorí gour fikir goríyore iín fúniyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 11 tarík, 11 mac, 2022, muhajir kempottú fura duniyar hañsé message cán zanaidde ki buli hoilé, ziín niki kemp 9 or APBn fulic asé, iíne dahait Nobi Husenottú Tiañ loi loiyóre, besa kina óiyoré, muhájer kempor mazé zulúm gorédde, yián bordac gorí nofariyóre, muhájer kempottú duniyar hañsé bisar tulídde. Añárar e bisargán sóiyi gorí gorí diba buli acá gorír. Zibá Dhahar Nobiyuson kemp edir asé, ibáye yaba tebletor ham gorí gorí, APBn fulicoré tiañ di diyóre, APBn fulic tiañ loi besa kina óiyoré, mozulum Ruáingaré zulúm gorédde, e zulúm iín bordac gorí nofariyóre, fura duniyar hañsé añára insáf fán didde, e insáf fán gorí diba buli acá gorír. Onorá e kempor nirafotolla, e kempor sikiuritilla, onorá ki só? Kemp 9-or ziín APBn fulic asé, iínolla bisar só né? Ziín kemp 9-or APBn fulic asé, iínor bisar só né? Zibá kemp 8-ir Dhahar Nobiyuson asé, sontoras, ibár bisar só né? Zibá kemp 8-ir Nobiyuson asé, dhahait, itar bisar só né? Onorá kempor nirafotolla ki só? Onorá kempor nirafotolla ki só? Onorá kempor nirafotolla haré só? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Cukuriya báiyain. Bangladecor kempor mazé APBn fulice, fulicoré Nobiyuson gurufe kini félaiye, yaba tebletor tiañ loiyóre. Tóile ítararé Ruáinga koume nosurotolla nolager en hoódde. Bangladecor armi ziín asé, iín lagedde en hoódde. Acá gorídde mor báiyain, iín bicí bicí amol goríyoré fúniyum, diyan diyoré fúniyum. Warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 11 tarík, 11 mac, 2022, fura duniyar hañsé e mesejgán zanaidde muhájer kempottú, ziyán Baluháli 1 kemp 9-or fulic berek asé, iínor nijjaton, iínor zulúm bordac gorí nofariyóre añára fura duniyar hañsé affidavit gán tulídde, ki buli hoilé, zibá niki kemp 9-or fulic berek asé, iín loiyóre zibá niki dhahait Nobiyuson asé, Nobiusonottú tiañ háiyoré APBn fulic ziín asé kemp 9-or iín loi miliyóre fura Ruáingaré zulúm gorédde yíanor bordac gorí nofarí, zulúm gorédde yíanoré bordac gorí nofaríyoré fura duniyar hañsé añára affidavit gán tulídde. Acá gorí fura duniyaye añárar insáf fán, añárar bisar gán sóiyi gorí gorí diba buli. Sar, onorá APBn fulicor bisar só né? APBn fulicor bisar só né? Kemp 9-or APBn fulicor bisar só né? Ibá kemp 8-ir Nobiuson asé, dhahait Nobiuson, danar godfather, ibár bisar só né? Ibá kemp 8-ir Nobiuson asé, dhahait Nobiuson, ibár bisar só né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya mor báiyain. Zulúm hontará gorédde, ar bordac nuaiyédde tolla, e Ruáinga koum, iín anoile bicí norom dil ola koum. Ekkaná gorí zudi áñci mati hotá hoilé dua, Ruáinga koumor mon loi fare de ibá, e Ruáinga koumottún koumor gín loi fare de. Anoile dile zudi obar gorí duk fai félaile, bordac nuaile, endilla hoó de eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 11 tarík, 11 mac, 2022, fura duniyar hañsé e mesej gán zanaidde, muhájer kempottú ki mesej buli hoilé, ziín niki APBn fulic asé kemp 9-or, APBn fulic iín loiyóre zibá niki dhahait Nobiuson asé, dhahait Nobiusonottú tiañ loi besa kina óiyoré, muhájer kempot goliyóre beca beci zulúm askar gorér. Yíanor bisar gán duniyaittú sai. Kiyólla buli hoilé muhájer kempor mazé mozulum Ruáingaré bina kosúri zulúm gorí goríyoré, dóri dóriyoré, yaba teblet di diyoré, Nobiusonottú yaba teblet loi loiyoré, tiañ loi besa kina óiyoré, ítararé dóri dóri bena kosúri manúic ziyólor mazé fathái der. Yíanolla buliyóre boddacor baára óiyoré fura Ruáingaye kempottú onorá hañsé bisar gán zanaidde, e bisar gán onorá gorí diba buli acá gorír. Onorá kempor nirafotolla onorá ki só de? Onará kempor mazé nirafotta táibolla buli onará sikiuriti lla, onará kempor nirafottalla ki soó de? Onará kempor nirafottalla ki soó? Onará kempor nirafottalla ki soó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, añára arekkán fúni, kiyólla iín fúna foribó beggún. Honnán ma ki hoiyé dé, ki no hoó dé, yián amol goríbolla buli beggún fúna foredde. Arekkán bídiyo asé, honó bái ende naras no óiyum, edún bídiyo ga fúna forer. Fottek zonottú bídiyo beggúnoré guccái guccái fúna foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 11 tarík, 11 mac, 2022, fura duniyar hañsé e message an zanaidde, muhájer kempottú ki message buli hoilé, ziín niki APBN fulic asé, Camp 9-or APBN fulic iín loiyóre, zibá niki Dhahai Nobi Uson asé, Dhahai Nobi Usonottú thiañ loi besa kina óiyoré, muhájer kempot goliyóre, beca beci zulum astar gorér, yiánor bisargán duniyaittú sai. Kiyólla buli hoilé, muhájer kempor mazé mozlum Ruáingaré bina kosúri zulum gorí goríyoré, dóri dóriyoré, yaba thebelet di diyoré, Nobi Usinnattú yaba thebelet loi loiyoré, thiañ loi besa kina óiyoré, ítararé dóri dóri bena kosúri manúic ziyólor mazé fathái der, yiánolla buliyóre boddacor baára óiyoré, fura Ruáingaye kempottú onorár hañsé bisargán zanaidde, e bisargán onorá gorí diba buli acá gorír. Onorá kempor nirafotolla onorá ki soó de? Onorá kempor mazé nirafotta táibolla buli onorá sikiuriti lla, onorá kempor nirafotolla ki soó de? Onorá kempor nirafotolla ki soó? Onorá kempor nirafotolla ki soó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ze bái enune, ze murubbi ókkole e bídiyo gún goríyoré añáráre sóiyi adde gollotoré fúnaiye, yiánoré beci beci cúkuriya. Ar zedún bái ende añár bídiyo yiánoré fúniba, onorá e Bangladecór kempor mazé, muhájer kempor mazé eéngorí zulúm gorédde iín kiyól, hone gorédde, ar hone gorá badde, hár thiañ loi gorédde, ar Bangladecór APBN fulice kiyén goríyoré zulúm gorédde yián añára onorá fottí ekzone siníyum, zaníyum. Acá gorídde fottí ekzone fúniba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bídiyo yiánoré saiyó de yiánolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol goríyoré.